Buenas tardes. A ver, Soy el doctor Juan Rodríguez González. Buenas, ¿Cuál es su sí, nombre? buenos días. Soy la doctora ¿Y cuántos Diana. años tiene? Y mucho. ¿Cuál es su nombre? Como si Alejandra. estuviera clavado. Voy Alejandra, hoy vamos a hacerle revisar su la auscultación de abdomen. abdomen. ¿Me podría permitir? Voy a Pero ya no permitir, voy a hacer unos no pequeños golpes. me preocupa. Sí, claro. No sé qué. Para Solo saber descubres el abdomen. si hay algún problema en Ahí. su A ver Un si poquito me más quedan arriba. en dolor, muchachos. Diga. ¿Comes mucho chile? No. No. ¿Cómo tú me ¿Qué más? Fecha, modo. Sí, radio. Eso es mate. Es más decir sí, radio. Es que eso es 2 días. Solo yo. ¿Qué más? A ver. Algo de exacerba, algo de describir. Cuando estoy acostada me duele mucho. Cuando me hace reír me duele mucho. Las dos Escucha algo. mate. No. Cargaste lo pesado, jalaste algo. Mi sobrina, pero está chiquita, se me gusta. ¿Tienes problemas para orinar? No. Tampoco para ¿Agua? por ya sé que me van a preguntar. Ah, escucha extraño, ¿no? Escucha diferente aquí. ¿Qué más? Aparte del dolor. Nada, solo me duele. ¿Todo el tiempo duele o va y viene el dolor? No, todo el tiempo, pero a veces duele más. ¿O cuándo duele? Ay, me dolió. No, No, es que me picó un mosco Ayer que- aquí, justo aquí. Bueno, tengo la costumbre de llegar a mi casa y ponerme mi pijama larga. Listo. Y ayer que no llegué temprano a mi casa. Creo que estás normal, Me ¿eh? dolió Pero poner- mejor, aquí dos. Ah, güey. Ruidos felices. Peristáticos que nos pacientes. Ya es todo.